dali! Ayun na pala, dinala natin yung ano. How harsh? Sabi ko din. Pagok natin. Baka ano anak ha? Mabato. Picture up. Okay, ready? Ria. Sayang Leia. Oh, play with Ria. Come on. Picture nga daw muna sila. Debbie, look oh. Look. Sebi! Lain naman ni Sebi. Sebi, dito ka. Nice sleeping. Enough na. Let's go up na. Oh, let's go up. Okay. We're done. Bye-bye, guys. Babay ka na kay Seb. Bye-bye. Ayaw talaga. Oh my God. Paano tayo? Alis na na. Kanina umiiyak nung binabati ni TJ. Ayun na sila. Eh, nang sina-experience si ni Jimbo, no? Yung ganyang hindi niya na-experience. Tuwan-tuwa. Ang gigigil. Dragon. Ano to? Puro kalimot na ng dragon yun. Hoy, dito rin. Taas pang gigil. Nakangalmot yan. Balik kayo na. Buhay namin kasi Diretso na yan. Wow, later swimming kami. Wow, Papa. Go up na, go up na, go up na. Oh, malaki kami. Okay na kami. Okay. You don't like to go up? Come on, go. Okay, say bye-bye to Tami. Say bye-bye to Tami, come on. Say bye-bye to me. Bye-bye. Bye-bye. Nag-enjoy. Uy, si Edelberto. Enough na, Sab-Sab? Enough na? Play na kayo nila. No. Play na kayo ni Lia din kayo. Lucas, enough ka na, enough na. Tara na. Tara na, kukunin ka na ni ate. Tara na. Enough na? Enough na. No, no. No, no. Bye-bye, Seb.
Hi! Hi daw. Putik lang baka na. Marlon, hi! Marlon! Hi! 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 Ayaw niya. Gusto niya pumunta dito, te. Kaya kanya pinuntahan. At alakad ka una, tapos talikod ka. Lakad ka pa talikod, dali. Okay na, sige. Harap ka. Ito muna. Sinker di ba? Ah! Popot! Hello! Inantok ang bata. Where's Tippy? Marlon! Marlon! Artista to eh. I'm coming! Ay ka! Dapat dili ka din man ha. Love, pakipatay. Sana, oh, siguro naman, kita na matatakot. Tabay mo, takot na. Wow! After 3 hours of trip, so, birthday celebration again ni Seb. Sebi! Asa si Seb? Ayan. Okay. Sebi, happy birthday! Tatlo kami dito. Tapos lahat. Hindi, meron naman lahat. Turista, yung mga turista bumibili sa Bulinaw, Nasaan ba kayo ngayon? Sa Patar? Bumili ka na ng alkansya mo eh. Yung mga madam dyan na naka-shades, Ano yung ibibigay mo? Ate Bane? Mami, may kurap. Asa si Ate Negra? Si ano? Ate nagtatago.